Mlolongo, Machakos County. Bwana mubogani oyo monoro bw'ekinguru sana. Aiga Mlolongo. Mlolongo Machakos County. Bono mubogani oyo abonga buna musyo nyomba yo kwegokia. Abantu ngocha baro chisambuli mbalimbali. Bono ekero bachicha abantu bakuna gocha eikendi yemo. Basaye batatu kabisa b'ekinguru. Nante babasacha batatu. Bagaswasa mubogani oyo. N'abantu bale obogima bwa igatwa. Bakolera emirimo yabo the whole week. Unataka kwenda kuchipigia pole tu. Bagera umubiri asante. Wagera umubiri ngambuye mono bati mukesa. Yes. Bagaswasa mubogani olia bagikaransa kabisa sigete mese yemo. Ase mubogani oyo abantu balengo chisambuli mbalimbali banyaruka bakembali balengo abandi berede togoje kuri ibintu byabo all of a sudden musubati getaga swaime akini yagotebekanaga bwatega alienti ngusana kagocha agapakiga eroli ya Yesco na beigwete buye kyagerera ne alienti nyina bwate chibesa agacha gasoa umubogani olia era akagende kona gedenera kebanyo weka agasabe kiago saba tarasa bali numanyete bali bakoni alime gwika bamuikange asubwango linda batebi yakwa agasabe bintu byeli guli sana kibese kinyinge angwana bali bagachikoligereri bagaonchora na maisuma tomoga nikagocha migwika maisara rango ngogocha nabasubati mbabwata gifomira bagosoera kinyomba kiri kero bagosoime kebungo kya na asuna netikiro lya V8 na babwata nakabuse kya kaga kerende so ile ime sabire gento kya yali ibintu bya kiralia lakini na bako nakoligereria abasaye bali batatu yakona kubaligereria maete igabwate kerenkere nga undi naro ramurengereri amuikange kumuburi no nelieta nabwate kerenkere kerebo lakini wana basaba bakama achikuba kero bakoligereria maisa chibaikaranste ngange jiale nabo chirange tu lakini bakoligereria maisa umerana basaye bali bonsi kwa pamoja barorekana mna bantu batali na acha nere bono ko ngataba gogeti inkiege kegenderete guseba muoboete kolengana niriguriria ebo narorekanete umaete ayo makaru akagenda se abanyaruka babere barenge muino emesa no yonda gatigara nera akagenda se kona getenere gwe introduce asa basubati mbali barenge muino yo agatigara bweka finally nera akasoka nesimia ya gwaga ujisiko lakini na after some time bakairana naende bakaumira na semenzeri so atiri wake sabunga kibono nche batankwanira iga nande bachire bakwanire muino inki nche bono kiambera rero kembugate bakegali kibungo no nteregate mesa kibungo no ndite mesa iga ni buse kiane yeye amito ne buse mbuyange age to bosi kibono kiabege nesi mi nteregate igora ne lien kongu oro baro gima nere kuguruna jimba baje ruma ere aje gokoruga kai inkibone gekiambera achi wake sabu umaete bono nande abantu bagacha kumurigeria aga feel uneasy ngabona bakale kungamba bono ni intaribuya ngakibono naba muchando ne nururi basa bali batatu bakaenda baka clear bill bagasoka kera basoka basubati gete bali bakababwatia ngamwale gotoira nako chiabo bagate ntuntu babwate roli chindu tutokorangeria chibi bitokorangeria chitu igurwa kai ano musoti okolenga kia bano batane embale nyemba manyanga nale ko waira ne roli murabali yo maka igana gukwana gatatu musubati oyo magana endoko ya nyara into kiyo kabegete mesa igorabu oro gunjara bwate no komu nande bono irra kana ya itonsi ai kubagie jeji musubati ina bagwite bakabono taranyora ichibu yanga nkikiagereta akaba ignored atakwaniri andakora litukiriri makanya tarakwanira nonde mbali nere gwesoka buya gutwali roli na gutwara baka chibesa kuna mtu alimuongelesha nondo chadudus buno kororekana buno kwebeka
na babantu bagutreat muno kwimukirira igoro nje tindi yabugora so kwimukirira igochia tingotwara biashara naye ikiagera ngikubunekera omugongo ukurambaria asenta gwikirinde sure. And one of the things nasomere kuri basaba muraba by the way anchirana naende gokera keriole ndio level yaole status yaole nayo manyete struggle gwahitere baka gwahikira abo nabera aroka nene nkasa abantu abange ndio gusa abantu bana barubenya arete bari igoro bakuminga ngento kieke bono yago tweroreraga lakini muntu takumanya mukikuwa begire mpaka wahikire level yo aye celebrate. Don't mind about the reaction y'abantu, celebrate your little success. Tosheka na level yako, sheka nayo. It is until you celebrate your small success that you will realize bigger success. In fact, the principle erase kimoika onye to koira nelimbu yamona azegeke eke nene gokenyora na gokira abo muchando ne kege kubwa to nyeto gogetumeka buya. Of course eke nene gokira gosinye. Of course onye to kwege ne kasege na kiesa abolti aba unwae. Yeah, onye to kobo mwege no azege kena kiora we trusted nege ntekenene nkoye taranto ge ndo tinde kese oira digoja abandi chiamentire otaka ne comment nta aga ugade jinyinge. Can you be trusted? Ne kiegeke bangwana abuga bajite kiagera mbata gete kole muruchinkoro ekiagera to kwanya muntu na kiaka bogete no muntu tete kole muruchinkoro taibote baiboire nere chore segia otiekora kurwana ibintu biro taikonyara. By the way, there is strength in running away. Oh my God. Bantu bangi mama itigenteke singurunjiro raso gotama aki ekero gwata mate mitinga igo ore week. No kero kende kwana isi gwata bangese giete liwatiri bagango ito monto tiganta. And that is why if you look at the Kenya Army, yes, either Air Force, Navy, or say Kenya Defense Forces, yeah, the way they are trained na bora murama gotiki. yes. If I again, never leave out with it. Ikiaira to my tigento ko. Oh no, you don't understand yourself. Tigatigiri bagara ko letro muchado. Ya gesi golijo moyo. Bwesi ko. Kwa no moliri lakini. Kwa ranga kigaro moliri. Lakini. Igaranga nse ku unleash chinguruji ano kubora kuru asobo iko bwense. Tiagende. Kara menyeze. Inda itivando babe chintakanase. That's very true. Yeah. So don't be ashamed to run away. Choose your wars wisely. And that is why noana bagaka kiroko nyole miaka yabo yasukire banjite rumba kiamamba yako igosa n'ibintu bya bongo nonyara ko tebe rumba nki yo gora rumba dalia